بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхана къематдийнахь лайне шен Ӏамалах дуьххьара хоттург дерг ламаз ду, и ламаз дика хилларг хьалха а вар ву, декъала а хир ву. ХӀай лераме бусулба нах, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла хилча, мунепикъ нахана уггаре а деза хуьлуш долу ламаз Ӏуьйрий, пхьуьйрий ду, царна хаахьара цу шингахь йолуш йолу ял текхна а цу шина ламазе гӀо ма бара олуш. Вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, замангахь Ӏуьйра ламаз маьждигехь ца дар мунепикъаллин билгало лоруш хилча, ткъа тахана вайна хилларг хӀун ду техьа, чухьа а тӀехь Ӏуьйра ламазан гӀовт ца луш, малх хьакхеттачул тӀаьхьа бен иза ца деш ма дукха бусулба нах бу. Мунепикъаллах вай гена хиларе, ламаз маьждигехь деш, оцу ламазан ял вайна кхин а алсам йовзийта тахана вай пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏуьйра ламаз маьждигехь деш болчу нахе баьккхина болуш болу 10 кхаъ буьйцург бу. Хьалхара болуш болу кхаъ кхоччуш къематдийнахь царна нур хилар. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхаъ баккхахь бӀоданашкахь маьждиге Ӏаш болчу нахе кхоччуш дуьззина нур къематдийнахь царна хирг ду аьлла. Ткъа кхоччуш нур хилча, сират тӀай тӀе сиха дехьа вала, жоьжахатин цӀерах а, къематдийнан халонех хьалха вала, Ӏуьйра ламаз маьждигехь ца дечунна кхоччуш нур хирг дац аьлла Ӏелам наха. ШолгӀа болуш болу кхаъ дуьненал, дуьнен чохь мел долчу хӀуманал иза гӀолехь хилар. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏуьйра ламазал хьалхара деш долу ши ракаӀат дуьненал, дуьнен чохь мел долчу хӀуманал гӀолехь ду. Суннат ши ракаӀат иштта хилча, тӀаккха ша Ӏуьйра ламаз муха хирг ду? КхоалгӀа болуш болу кхаъ дуккха а диканаш цунна яздар. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хӀусамера маьждиге ваха араваьлла волуш волу стаг, цо дӀа мел бохуш болчу когах 10 дика яздо цунна, маьждиг чохь охьа а хайна ламазе хьеша Ӏаш волу стаг, ламаз деш санна ял язъян цунна шен хӀусаме юхаверззалц. БиалгӀа болуш болу кхаъ малайкаш тешалла дар. Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏуьйрий, малхбузий ламазехь хийца а луш малайкаш дис, ткъа Ӏуьйра ламазан стигала хьаладевлла малайкашка АллахӀ Дала шена массо а хӀума ховшехь цаьрга хатта лай хӀун деш бара аьлла. Цара тешалла даккха Ӏуьйра ламаз деш хилла болчу нахана, Везан Дела, ламазехь лаьтташ бара хьуна уьш аьлла. ПхоалгӀа болуш болу кхаъ ялсамане чу вахар, жоьжахатех хьалхавалар. Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, жоьжахати чу гӀург вац-кх цхьа а малх хьакхетале, малх чубузале долуш долу ламаз деш волу. И шиъ Ӏуьйрий, малхбуза ламаз ду. И шиъ ларвочо кхидолу ламазаш шен дина ларвар ду, иза жоьжахати чу гӀург вац. Иштта вай пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шийла хуьлучу хенахь Ӏуьйрий, малхбуза ши ламаз ду и шиъ. И ши ламаз деш верг ялсамане чу гӀург ву. ЯлхалгӀа болуш болу кхаъ АллахӀ Дела гар. Бутт буьзинчу буьйсанна пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, батте а хьажийна, элира: «Баккъала а шуна шайн Дела гург ву-кх хӀара бутт ма гарре, цхьа а хало ца хуьлуш, бӀаьргашна ницкъ ца хуьлуш, титтавала ца везаш, паргӀатонца АллахӀ Дела гург ву-кх шуна. Шайн ницкъ кхачахь, малх хьакхетале а, малх чубузале а долуш долу ши ламаз шайн тӀехь ца толайта, Ӏуьйрий, малхбуза ламаз дан ма деза шен хеннахь дан, делаш», аьлла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ибн Хьаджарс баха, Ӏелам наха аьлла, хӀун юкъаметтиг ю техьа АллахӀ Дела гаррий, Ӏуьйрий, малхбузий ламазна юкъахь? Кху хьадисехь АллахӀ Дела гар хьахинчул тӀаьхьа Ӏуьйрий, малхбуза ламаз хӀунда хьахина техьа? ТӀаккха Ӏелам наха аьлла-кх, цо гайта-кх Ӏуьйрий, малхбуза ламаз дан ма деззара дар уггар лакхара хила долу ялсамани чу вугуш АллахӀ Дела гойтуш бахьанех хилар. ВорхӀалгӀа болуш болу кхаъ буьйса денйина санна ял хилар. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пхьуьйра ламаз жамаӀатехь динчун ах буьйса денйина санна ял хирг ю, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динчун ерриге а буьйса денйина санна хирг ду. Ткъа юха цо буьйса а денъяхь, шовзткъа ял вовшахкхетург ю цунна. БархӀалгӀа болуш болу кхаъ малайкаш цунна доӀа дар. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏуьйра ламаз дина цул тӀаьхьа оцу меттехь охьахайна Ӏаш волчу стагана малайкаш цунна доӀа даккха, цара ала: «Везан Дела, гечдехьа цунна, Везан Дела, къинхетам бехьа цунна». ИссалгӀа болуш болу кхаъ кхоччуш хьаьжжа, Ӏумра дина санна ял хилар. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина, цул тӀаьхьа малх хьакхетталц АллахӀ Дела хьехош, оцу меттехь хиъна а Ӏийна, ТӀаккха ши ракаӀат ламаз динчунна, духьа ламаз динчунна, кхоччуш хьаьжжа, Ӏумра дина санна ял хир ю-кх. ИтталгӀа болуш болу кхаъ, АллахӀ Делан Ӏуналлехь и стаг хилар. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏуьйра ламаз динарг АллахӀан Ӏуналлехь хир ву. ХӀай лераме бусалба нах, Ӏуьйра ламаз дар хьан дегӀ дика хиларан бахьана ду, шолгӀа тӀедогӀуш долчу дийнахь хьо тӀахъаьлла хиларан бахьана ду. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шайтӀано шу хӀоранна а коьрта тӀе, орца чу кхоъ шадба буьйсина, хӀора шадбаш ала а олуш, еха буьйсина дӀабе аьлла. Сама а ваьлла, цо АллахӀ Делан цӀе яккхахь цхьа шад дӀабастала, цо ламаз эцахь шолгӀа болу шад дӀабастала, цо ламаз дахь кхоалгӀа болу шад дӀабастала, тӀаккха дегӀ дика а долуш Ӏуьйранна валаза, тӀедогӀуш долчу дийнахь дика хила. Амма цо и ламаз ца дахь, шолгӀа долчу дийнахь дегӀ вон долуш, партал волуш Ӏуьйранна валаза. Кхузахь дуьйцуш дерг Ӏуьйра ламаз ду аьлла, цхьаболчу наха тахӀажжуд ду аьлла, и Ӏуьйра а тахӀажжуд даро хьан дегӀ тӀедогӀуш долчу дийнахь дика хилийтуш ду. Пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьа стаг хьахвина хилла-кх, ламаз ца деш Ӏийраза аьлла, Ӏуьйра ламазан ханех тера бохург ду аьлла. Пайхамаро элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шайтӀано коча цӀаналлина-кх цуьнан лерг чу, шайтӀано шен боьхалла тоьхна-кх цуьнан лерг чу. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша вижина а волуш цхьа ши стаг вера ша волче, пайхамаршна гуш долу гӀенаш вахью хилла. И ши стаг ши малайк хилла. Цу шиммо дӀавуьгура ша аьлла, новкъахь цхьа тамашийна хӀуманаш гира шена, деха хьадис ду иза. Цигахь цунна гинчунах дукха лаьттахь Ӏуьллуш цхьа стаг хилла, цунна тӀе а хӀоьттина, цунна коьртах тӀулг тухуш цхьаккха хилла. И тӀулг оцу лаьттахь Ӏуьллучун коьртах кхетий, цунна корта кагбара цо. Юха и тӀулг хьаэцча, цунна коьртах беттара цо, хӀоразза а корта меттах хӀуттуш, иштта Ӏазап дара цунна деш, и мила ву, хӀун ду аьлла хаьттича, Къуръан хьаэцча, оцу Къуръано бохург ца деш, фард ламазах наб беш Ӏаш волу стаг ву иза, Ӏуьйра ламаз а фард ламаз ду-кх, Ӏуьйра ламазан вижина Ӏуьллуш волу стаг ву иза. Ӏуьйра ламаз ца дар, къематде тӀекхаччалц барзах дахарехь, каш Ӏазапехь, оцу коьртах тӀулг бетташ долу Ӏазапе кхачош оцул кхераме къа ду, Дала ларбайла цунах, Дала геч а дойла вайна. Ӏуьйра ламаз маьждигехь дар мунепакъаллах хьалхавоккхуш бахьана ду. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггаре а мунафикъ нахана дазлуш долу ламаз Ӏуьйрий, пхьуьйрий ду. Цу шингахь йолуш йолу ял царна хаахьара, текхна а чу шина ламазе гӀо ма бара олуш. Ойла е аша, хӀай бусалба нах, гӀаш вахар дуьйцуш дац, охьахиъна вахар дац дуьйцуш, ялсамани чохь и ши ламаз дича луш долу хӀуманаш хууш хилча, стага текха а текхаш, лаьтта тӀе гӀо, текха а текхаш, маьждиге гӀо хилча, мел йоккха ял ю-кх оцу Ӏуьйра а, пхьуьйра а ламазан кечйина. Хьалхой хилла болу салафаш муха хилла ойла еш, цхьа стаг хилла охьа ца халуш, дӀа а ца волуш, могуш воцуш. Цо цхьаьнгге ги а волуьйтий, маьждиге вуьгуш хилла ша. Ва хьо могуш вацара, чохь хӀунда ца Ӏа аьлча, цо элира-кх: «Хьаййа Ӏалас-салахь, ламазе хьавола», бохуш башха кхайкхам болуш, ша ламазехь хьалхарчу могӀарехь маьждиге вехаш хӀунда ца каро-кх, ша кешнашкахь вуй халаш, ша веллий халаш, дийна а волуш чохь Ӏа волуш вац шуна. Иштта цхьаккха стаго са дала гӀерташ Ӏуьллуш волуш, «Хьаййа Ӏалал-фалахь, декъала хила хьавола», аьлча, дӀавуьгу ша маьждиге. Ва хьо могуш вацара, чохь Ӏе аьлча, дӀавуьгу ша аьлла, оцу маьждиге дӀа а вигина, сужуде бахханчохь цигахь дӀакхелхира иза. Цхьана Ӏелим стаге аьллера боху цхьаммо бехк боккхуш: «Кху дуьнен чохь массанхьа яра дин дӀа хӀунда ца хӀотто вай?» аьлча, цо элира: «Хьан хӀоттарг ду аса, маьждигехь жамаӀате хьалхара могӀа ца хӀотталуш болу вай, дуьне мел ду дин хӀоттарг ду вай», аьлла. ТӀаккха цхьа бахьанаш лелийча бен хӀума дӀахӀотталуш дац кху дуьнен чохь, Ӏуьйра ламазан гӀатташ цхьа бахьанаш ду. Хьалхара долуш долу бахьана хӀун ду? Стага пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀавижар. Пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пхьуьйра ламаз далале наб яр дезаш ца хилла, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къамелаш деш Ӏар дезаш ца хилла. Цундела карахӀат ду-кх цхьа хьаша вена, я дин дуьйцуш, я дарс Ӏамош, иштта хӀуманаш дацахь, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа эрна хан йойуш Ӏар, хӀунда аьлча Ӏуьйра ламазан гӀаттаран цо новкъарло йан дела, шен хеннахь дӀавижича гӀатта атто хуьлун дела. ШолгӀа долуш долу бахьана, дӀавижале лело дезаш долу суннаташ цо леладар, ламаз эцар, аьтту агӀор кӀелахь а болуш дӀавижар, дӀавижале доьшуш долу азкараш цо дешар. КхоалгӀа долуш долу бахьана, цхьаьнгге ша хьалагӀаттаве алар я телефон тӀехь будильник хӀоттар. ДиъалгӀа долуш долу бахьана, Ӏуьйра ламаз дича хуьлуш йолу ял хӀун ю, цунна ойла а йина, цуьнга кхача са а тесина, цу тӀехь цо къахьегар. ПхоалгӀа долуш долу бахьана, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь маьждиге ца дича, мунепакъалле кхерам бу-кх, мунепикъ саг хилар кхерам бу-кх аьлла, цунах иза озавалар. ЯлхалгӀа долуш долу бахьана, шен дог цӀандар, шен меженаш санна дийнахь цо дика Ӏамалш яр, къиношах иза гена а валар. Дуккха а нах бу маьждигехь Ӏуьйра ламаз деш, вай санна нах бу уьш, вай санна яа юуш, мала а молуш, вай санна болх беш, амма бакъду вай санна бац-кх уьш. Ӏуьйра ламаз маьждигехь деш бу-кх уьш. Ма йоккха декъалалла ю-кх царна, АллахӀ Дала царах тера байла-кх вай. ХӀай лераме бусулба саг, Ӏуьйра ламазана гӀатта а ца хоттуш, маьждиге а ца воьдуш хьо Ӏачу хенахь, хьайн дегӀе садоӀийта гӀерташ хьо Ӏаш велахь, хьуна хаалахь, боккъала а долуш долу садоӀар дуьххьара ког ахь ялсамани чу а баьккхина, даимна а долуш долу ирсе дахаре хьо кхаьчча бен хир долуш доцийла. Цига кхачархьама кху дуьнен чохь къахьега дезийла, Ӏуьйра ламазана гӀатта везийла, иза маьждигехь дан дезийла. АллахӀ Дала гӀо дойла-кх вайна Ӏуьйра ламазана гӀовтта а, иза маьждигехь дан а, Дела реза волчу агӀор, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо ма-дарра вай и ламаз дӀахӀотта. АллахӀ Дала цу тӀехь тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.